Tu sais que le sirop pour la toux, c'est pas une solution? Je t'explique pourquoi. La toux, c'est un réflexe de défense. Ça permet d'évacuer les bactéries et ce qui peut obstruer les voies respiratoires. Le sirop pour la toux, ce qu'il vient faire, c'est empêcher ce réflexe de protection. C'est comme si on t'enlevait un bouclier. Donc tout ce qui devait être expulsé va rester à sa place et va peut-être pouvoir s'installer et aggraver la situation. Certains sirops sont en libre service en pharmacie. Pour autant, on vous conseille fortement de consulter votre médecin ou de demander à l'avis d'un pharmacien pour savoir à quel point c'est pertinent et utile. De manière générale, nous on va toujours vous déconseiller les sirops pour la toux avant 2 ans. Préférez-y largement d'augmenter le nombre de lavages de nez que vous allez réaliser. L'automédication peut être vraiment dangereuse, donc soyez vigilants et posez les bonnes questions aux bonnes personnes. Retrouvez nos guides symptômes d'Ambiparentalis personnalisés à votre enfant.